No yog cov tshuaj kom mus pom kev, zoo ho mus pom kev. Tab tom txhoov, tab tom muab txhoov. Cov no ces yog leej twg qhov muag tsis pom kev ces muab cov no rhaub haus. Rhaub cov no haus ces qhov muag pom kev na. Cov tshuaj no yog cov tshuaj zoo kawg nkaus li, cov tshuaj no, tshuaj ntsuab tshuaj Hmoob na, yog cov tshuaj uas zoo kawg nkaus na. Khawb ib hnub no lawv qhov no xwb. Cov no mas muaj tsawg tsawg xwb na, khawb ib hnub no lawv npaum li no xwb. Cov no yog lub mag qos, cov no yog cov cag na. Cov no mas zoo heev na. Haus lawm ces yeej zoo xwb yom. Ntau yog haus ces yeej zoo xwb. 10 leej haus ces cuaj leej yeej zoo, tsuas muaj ib leej ob leej thiaj tsis zoo xwb. Cov roj ntsha tsis thwj ces tsis zoo na. Tab cov roj ntsha thwj ces fawm ntau yeej zoo tas. Cov no yog muab txhoov yog xa mus Amelikas teb lawm cov no na. Cov no wb muab xa mus Amelikas na, Amelikas lawv xa tau cov no, wb txhoov wb yuav cov no, wb txhoov cov no wb muab xa mus Amelikas na. Yog leej twg qhov muag tsis pom kev ces sim cov no, cov no zoo tiag na cov no. Yog tus tsis tau siv ces kuj tsis ntseeg thiab, tab sis tus siv lawm ces lawv yeej ntseeg thiab lawv yeej nyiam siv na cov no na. No na, no yog thaum muab txhoov, tab tom pib txhoov na. Muab txhoov tas zoo no na. Txhoov no nws ua yam kua txab ntsha raws cov tawv na. Muab txhoov nyiaj liab ploog no. Tsua tes kawg cov txab no, cov txab tshuaj no tsua tes heev na. Khawb ib hnub lawm mus no xwb yom. Cov no khawb mus rau lawv tim Amelikas na. Cov tshuaj qhov muag pom kev, ib pob, cov pob loj no, cov pob loj no na. Ib pob no nws muaj uas yog ob khij tej, ib khij tawm rau ob khij. Ib pob no, pob no ib khij tawm ob khij, no yog ob khij kiag no na. Cov hnab no hnab loj, cov hnab no cov hnab loj loj kiag. Ib pob no ces loj, ib pob no ces yog cov hnab loj kiag, tsis cov hnab me ais na, ib pob no na. Ib pob no txaus yus rhaub uas thaj tsam li ntawm uas rau zaus na. Koj rhaub lwm thib ib koj rhaub rau zaus na ces koj rhaub tas ces koj muab ntim lub neej nyav cia ces thaum koj rhaub tag, cov no yog rau zaus ces koj rhaub tag rau zaus ntawd ces uas koj muab coj los qee rhaub ua peb zaug. Ces thaum uas koj rhaub peb zaug tas ces koj muab qee rhaub ua ob zaug. Ces thaum koj rhaub ua ob zaug tag ces nws tag nws cov kua uas tshuaj haus na. Ib pob no koj rhaub peb lwm os. Cov no ib pob koj rhaub peb lwm thiaj tag nws cov kua tshuaj yom. Coj saib cov ziab nraum zoov. Cov no na, ntau heev na cov no na. Cov no yog cov phooj ywg nyob rau Amelikas lawv yuav na, lawv xa wb khawb wb xa mus rau lawv na. Cov no, cov hnab loj li no na, cov hnab no ib hnab ob khij na. Tsis paub tias ob khij ne cov lus Amelikas xyov lawv hais li cas na, tab sis peb lus Nplog peb tias ob khij no na. Ib hnab no ob khij, muaj ob khij na. Cov hnab loj no ces wb xa mus Amelikas ib hnab 20 dollar na. Yog tias leej twg ho xom cai no los kuj tiv toj rau wb yom, tiv toj rau wb mam li muab wb tus neeg uas yuav nyob rau Amelikas rau nej na, nej mam li tuaj yuav ntawm lawv. Cov no yog tshuaj zoo qhov muag pom kev na. Cov laus xws li cov laus laus na yom, cov laus laus qhov muag tsis tshua pom kev heev ces rhaub cov no haus ces cov hnab loj yam no na. Cov hnab loj yam lub hnab no ces haus tas li thaj tsam ib hnab tej ces yeej pom tsawv os, tab sis nws tsis tau pom zoo tu qab kiag na. Thaj tsam ob hnab ob hnab kiag mas thiaj pom, yus thiaj li pom kev pom kab tib yom, zoo li qub na. Koj haus tas ib hnab no ces koj pom yeej pom lawm tab sis pom tsis tau zoo heev na. Ces haus txij li ob hnab kiag ces yeej pom kiag li thaum yus hu nplua kiag os. Kuv qhov xov tooj qhov muag tsis pom kev los haus los yeej zoo ib yam nkaus na. Lawv cov hnab me no ib nta hnab no, ib hnab kiag. 15 khij na. 15 khij na, yus luag lawv 11 lus. 50 tag nrho 55 na. Lawv 10 lus 5 khij na. Tam no na, tshuaj qhov muag pom kev na, muab ntim nab tas na. 50 tawm hnab na cov no na. 55 hnab na. Npaj xa lawm, ib pliag saum no ces mus xa na.